pleasure to be here. I remember myself reading here for the first time. It was 9 years ago. I was terrible, it was Mission Impossible. I remember that funny and crazy bar Carrie was talking about. I remember myself playing dice here with people who are dead already. And the texts I'm going to read today are written in that period. Lapkričio prieglauda. Tai lapkričio prieglauda, vis dar užkaltos langinės, naujų dar nepriima, dar neišmirę pernykščiai. Tad glauskis kitur, čia tik snausdamas čiulptelnykštį, pavargėlis angelas, sargo vaidmens išsigynęs. Jį tverdamas viešpats turbūt ir sumastė vaikystę, jos ilgesio gydyti, gemulo pozą nutapė. Į ją susivystų ir sužeistas vėjas ir lapė, iš rudenio kilpos nespėjusi žiemą išslysti. Kai keisti kailiuką vėlu, kai pasaulis nudirtas, išnertas iš klegančių pievų ir pienių paklodžių, kažkas susiraito į raidę, sapnuodamas godžiai, nagais į save ir į sapno varbus įsikirtęs. Čia tiek susirietusių jų, dar siūbuoja narveliai, pasieniais, koridoriais tvindo nakties perspektyvą, kažkas susisukęs kokoną, kažkas vis dar gyvas. Tai lapkričio prieglauda, dera praeiti pro šalį. A shelter for Novembers. It is a shelter for Novembers. The shutters are still nailed tight. New ones are not yet admitted. Last year's have not yet died. So snuggle somewhere else. Here only an exhausted sleeping angel sucks its thumb, refusing the watchman's role. Creating it, the Lord must have thought up childhood to cure its longing painted an embryo's pose. In its swaddle the wounded wind and the fox, not able to slip in time from autumn's noose into winter. When it's too late to change your hide, when the world flayed, sloughed from the clattering meadows and dandelion streets, something curls up into a letter, dreaming with greed, holding itself and the rods of dreams with its nails. There are so many curled up here. The birdhouses are swaying. Along the walls, in corridors, perspectives of night overflow. Someone has spun a cocoon. Someone is still living. Here is a shelter for Novembers. It's best to pass by. Nemigos kvapas. Naktis atitinka žemėlapį, sąsiaurių metas, užliejamos pervalkos žemė po vandeniu, 2:30, tarsi pusė rugpjūčio. Net laikrodžiai meta rūkyti, kalbėti ir eiti. Daugiau nepajusi. Nei turinio glėbio, nei turinio miegančių pjesių. Tai šitaip teisinga. Net šventraštį šito nerasi. Užmigsi pernykščius sapnus po savim pasitiesęs, kol vėl tarpekliuose augs tavo baimės ir drąsos. Tai viskas. Ir viskas pasyviai spaudžias į klintį. Čia kūnas, te buvo nesužaisto judesio kapas. Ir nieko paskui jau negali priminti, tik greitai pamirštame nemigos skonį ir kvapą. It's a slight height difference. Insomnia's scent. The night matches the map, a time of straits. Floodplain portage, earth underwater. 2:30 like half August, even the clocks quit smoking, speaking, and walking. You'll no longer feel essences and grace or the substance of sleeping plays. This is so true, you won't even find it in the Holy Book. You'll fall asleep, last year's wings stretched out beneath you, and in the wind's gorges your fear and courage will grow.
This is everything. And fossils compress everything into limestone. The body was still a cemetery of uninjured movements here, and later, no one and nothing can bring this back to mind, just the quickly forgotten taste and scent of insomnia. Iššaukti apkasai. Rinkis ginklus. Mes išėjome į lapkričio speigą, ketindami žaisti, kad nieko nėra, tik žaidimai. Ir duona išbarstoma paukščiams ir ledlaužių vėjui į keliančią prietemą. Viešpats nubus, bet nubus per vėlai. Mes jau baigę, tik įprotis geisti, kai šypseną stindančiai imu, kai skonis dar įprasta būti išėjus, kai verkiam, kad lietėme. Miego vaikai, išnešioti per tamsą į rytą. Sapnuojama armija, žirgą, karalių ir bokštą, išlydžiu per juodų ir baltą senamiesčio lentą į uždraustas užtvankas. Kvepia krantai, bet suoleliai ir upė dažyti. Negalima liestis, negalima būti, kur trokšta, kur pirštinės krito iš šalančio sapno placentą, girdi tarsi užtakas. Jeigu nežaistume, aš jau žinau, pasiduodu. Nakties artilerija, dylai brėžtantis skliautą. Vis tiek neišausiu iš apkaso žemė derlinga, bet sutemos geriamos, švinta ir nuolat prašvinta. Ir lieka tik tuodu, o jie jau ne mes. Mūsų kojos nebuvo apautos, bet amžiną sniegą, kuris jiems praėjus pradingo, aš nešiosiu gyvenimą. Needlework in the knife garden. Overgrown trenches. Choose your weapons. We're going out into November frost, wanting to play because there is nothing but games and bread scattered to the birds and to the ice-breaking wind in the bewildering dusk. The Lord will awaken, but it will be too late. We're already done. Only the habit of longing when a smile takes over numbingly, when the taste is still habitual, when it is habit, be out. When we cry because we touched, children asleep, carried through the dark into morning, dreaming an army, knight, king, and castle. I see them off across the black and white old city board into the forbidden lagoons. The banks are fragrant, but the benches and river are painted. We cannot touch, cannot be where we desire, where the gloves fell into the freezing dreams placenta. Do you hear that? Something breaking? And what if we were to not play? I already know, I surrender. Night's artillery rains into the breaking heavens, but I still won't overgrow the trench. The earth is rich, but the dark prunes. Dawn breaks, and finally it is daylight, and only two remain. They, already not us. Our feet are unshod, and the eternal snow that disappeared after they crossed, I'll carry for a lifetime. Senos draugos. Aš tau dovanočiau, o ką baigi sodai už naktį. Paskui patikėsiu, kad tu man visus dovanoji. Jei sėščiau ir jaučiau, ir žemyn neduštų į taktą, kavai degėsiu, prilimpantys vėtrą prie kojų. Iš tarpų pamiestų išsinešu kvapno aliejų. Jis primena odą, kurią laimėjo gyvybės. Galiu atsisėsti ant kelių išdžiūvusiam vėjui. Mane tai išduoda šešėlis, po kūnų pakilęs. Dabar aš tik smėlis. Manęs nebeklausia gyvatės, kas dangų išskynė, kas nusmeigė vanagų liūtį. Aš niekam negėliau. Aš laukiu, kol eisime patys į kitą žemyną ir nešime vaiko likutį iš tūkstančių žemių, kurios apkeliausime tyčia, kur mūsų meilužiai lydėdami mus mums pareiti. Ar daug užgyvenu? Vien tai, ko daugiau nedaryčiau.
net šarvų drabužį ir tą susidėjo į kraitį. Ačiū. Old attractions. I'd gift you a hanging garden for each night, and later believe that you gifted me every one of them. If I sat and rode and a pace broke measure, beads of charred ruins, tempests sticking to legs. From the Mesopotamia cities I'll carry fragrant oil, reminiscent of skin caressed by gods. I can sit down on the road parched by wind, a shadow betrays me, caught under my body. Now I am merely sand. Snakes no longer ask me who has hewed the sky, who has stabbed the torrent with a hawk. I stung no one. I waited until we were traveling to the other world, carrying slivers of time from 1,000 lands that purposely traversed where our lovers leading way for us to cross. How much do we possess? The only thing that I no longer do. Even my armored clothes, those two I have put in my diary. Thank you.